Поэт, мелодист, эбээн тылын уонна култууратын пропагандиһа табаһыт Андрей Громов Агди төрөөбүтэ биэһин сылын туолла. Агди Сахан Ких Геван студия төрүттэнэригэр олук уурбут өҥөлөөх, эбээн чулуу буолан үбүлүөйдээх күнүгэр дойдутугар Өймөкөөн улууһун үчүгэй нэһилиэгэр үтүө аатын үйэтитэн ахтан санаан аастылар. Саха Республикатын Президенин Укааһынан 2008 сыллаахха Үчүгэйдээҕи култуура дьиэтигэр Андрей Громов Агдиата ыҥырыллыбыта. Юбилейнай тэрээһин бу дьиэҕэ ыытылынна. Манна Агди чугас аймахтара, нэһилиэк олохтоохторо уонна улуустан кини талааныгар сүгүрүйээччилэр, табаарыстара, бииргэ үлэлээбит дьоно муһуннулар. Андрей Громов сыанаҕа кэппит таҥаһын, гитаратын, уруһуйдарын, кини хаартыскаларын ону таһынан илиинэн суруйбут ырыаларын уонна хоһооннорун көрүөххэ сөп этэ. Тэрээһин Тугутчаан уһуйаан иитиллээччилэрин уонна Үчүгэй орто оскуолатын үөрэнээччилэрин кэнсиэринэн арыллынна. Оҕолор Агди ырыаларын толордулар, кини ырыатыгар һээдьүн күлээттэр уонна эбээн тылынан хоһооннор эттилэр. Андрей быйыл 10 сентября биоһунун туолбута. Ол онтон туоҕун вокалар гиваннар кэлэн устан барыахтарыттан ыла бу бүгүн күҥҥэ дылы тэрийэн түмүктээтибит. Юбилейнай тэрээһин сүрүн түгэнинэн төгүрүк остуол буолла. Кэпсэтии хайдах эбээн тылын уонна култууратын сөргүтэргэ, таба бырааһынньыгын уонна маҥнайгы республиканскай таһымнаах Андрей Громов ырыаларын толорооччуларга көһө сылдьар күрэҕи аан дойдутааҕы Пульс Холда фестивальга ыытар туһунан буолла. Кычыктаан Андрей өйдөөх кылгас олоххо олорон ааспыта ол да буоллар кини ырыалара уманнык ыллана туойа туруоҕа барыларыгар улахан махтал. Үбүлүөйдээх тэрээһин үчүгэй олохтоохторун күүһүнэн тэриллибит улахан кэнсиэринэн түмүктэннэ. Чугастааҕы нэһилиэктэртэн эмиэ бастыҥтан бастыҥнар кэлэн, киэһэни киэргэттилэр. Андрей Громов бэйэтин норуотун тылыгар уонна култууратыгар киллэрбит сүдү кылаата үйэлэргэ умнуллубат өйдөбүл буолан хаалыа. Валентина Егорова, Саха телевидениетэ, Өймөкөөн.